Your Excellency, the President, I convey warm greetings from your counterpart, General Major Evariste Ndayishimiye, the President of the Republic of Burundi, and the Chair of the EAC Summit. Let me start uh, by. Uh... askingi zonarabo memba andi minesa foromo burundi ntibigira niteka n'umunezero ntangire vyo gusubira kubana namwe abanyamwanya bacu mu bana natwe mu makuru n'ibiganiro bya mitsi yose tuba turi ko turabashikiriza ngaha kumbonesha kuri yacu kandi ya nyoyositi vi ntibonesha kuri rimwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro bitandukanye biba bivugwa ano makuru turaza kubabwira kuyavugwa muri politique hari inkuru zivugwa mu butungane hari n'ibindi nibi bitandukanye birabana n'imigenderanire turi buze kubabwira mu birabana n'imigenderanire turaza kubabwira ku nkuru yatanguye ya kuvugwa ko umukuru w'igihugu cy'u rwanda shobora kubonana n'umukuru w'igihugu cy'uburundi varisito ndashimiye ivyo turaza kuvyumva tuze no kumva n'ivyatangajwe n'umushikiranganji ezekieli n'ibigira yabitangarije mu gihugu cy'u rwanda turaza kubibabwira yarari mu nama ya Eyara. mu yandi makuru hari kugaruka ko cya ndibuze kukubwira hari abanyankwanyi ba cndf dede batatu bapfunzwe inyuma y'ifatwa ry'ibirwanisho ibyo birwanisho byo byarafatiwe he turaza kubibabwira muri ano makuru hari ibyatangajwe n'umushyikirangange w'ubutungane domine ba nyankimbona ibyo iyo mushikirangange yatangaje turaza kubibabwira muri ano makuru nico yasabye abacamanza bose muraza kubikurikira muri ano makuru mu buryo nido. hari amakuru haba ariko agenda avugwa mu bimenyesha amakuru n'ibindi biba byagiye biratangazwa ibyo ntakubwiye mu mfunyapfunyura uraza kubikurikira mu buryo nido muri ano makuru naguteguriye wewe byunda kuri sabuswayibu kugira igihe cyose turaje dushyira ko inkuru uraje uba mu ba mbere bashikirwa nazo nizere ko mumeze neza barigaha mu burundi bari mu bihugu by'aba ntibagiye intambwe muri iryo nintu hatandukanye mu bihugu bya afurika abanyamwanyi bacu mudukurikira muri ku mugabane waburaya amerika aziya mwese ndabahaye ikaze mu isango ry'amakuru rigezweho muri kano kanya ano makuru yacu tuyatangurire Karusi aho hari abanyamwanyi batatu ba senide de bapfunzwe inyuma y'ifatwa ry'ibirwanisho igipolisi cyo muri komine bugenyuze mu ntara ya karusi hagati hashyira ubuseruko Burundi carakoze isakwa ku mihana yari yacaguwe ku munsi wa gatandatu uheze carafashe kandi inkoho zitatu mu ngo z'abanywanyi wo uri ku butegetsi cndfd ubu abo bafatanywe inkoho barapfunzwe iryo sakwa ryabaye hafi isaha icyenda z'ubuca ku muhana wa rora duke inkoko yo mu bwoko bwa karacinikofe yarafashwe ni ku mutumba wa munyinya wa komine buyenzi ayo makuru aremezwa na viyane ndayishimiye i cegera cumu wa munyinya atomora ko icyo gikorwa nyine cyabandanije mu muhana ku muhana wa seriva nzigira barya aho igipolisi icafashe iyindi nkoho. ayo makuru aremezwa na viyane ndayishimiye ncegera cumukuru w'umutumba wa munyinya atomora ko icyo gikorwa nyine cyabanganirije ku muhana wa seliva nzigira barya aho igipolisi icafashe iyindi nkoho. ku muhana wa crode ndayizeye ibikono umunani by'inkoho amasasu ijana na mirongo itatu hamwe n'imbugita y'igisirikare byaratowe kubw'abajejwe intwaro abo bagabo batatu bose abanywanyi ba senide dede eftede baciye bajyanwa byihuta mu gasho ka gashokakomisiyariya y'igipolisi ikarusi niho bapfungiwe amasoko ava ikarusi avuga ko ba afise ubwoba ko bashobora kurekugwa basaba ko buba urubanza rw'ikibiriraho nk'uko biba mu gihe n'ibyo bibaye mu burundi ni uburyo bwo gutuza ingeso yo kudahana niko bibonwa n'abanyagihugu bavuganye na sos media Burundi dukesha ino nkuru mu yandi makuru ariko aragarukwa ko aragarukwako nari nabikubwiye ko turubutse kukubwira ku birabana n'inkuru ivugwa mu butungane aho domine banyankibona asaba abashikiriza amanza n'abacamanza kugabanya gupfunga abantu ku byaha bito bito n'icyete ubu gushyikira anganje herutse kwandikira abarongoye amasentare na za parike domine banyankibona yaribukije ko amabohero arimwo ibitigiri by'umurengera by'abanyororo agatangazwa n'ingene aba porokirere babandanya ndanya ngo rubiza abapfunzwe iby'agateganyo domine banyankimbona araniyamiriza ingendo yo kwitiranya ideni risanzwe n'icaha ca esikorokeri ku bw'umushyikirangaji banyankimbona gupfunga ubuhereranye bisanzwe ntacu bifasha na kimwe ngo ubuhereranye ideni risanzwe na imwe bifasha ngo ntashobora kuriha ideni mu gihe atana akazi aba ari arakora igihugu nacu gihomba mu kuriha amahera amubeshaho mu munyororo. domine banyankimbona anibutsa ko iyo ngendo itandukanye n'intumbero perezida ndayishimiye yatanze ko abakoze ibyaha bito bito batosubira guhanishwa umunyororo iri kete rirahambaye kandi rije ihageze tukaba twaragiye tubabwira ingene leta imanirwa gufungurira abanyororo ariko ikabandanya kubarwiza ku rugero rutumvikana ntawe utushima iryo kete. ariko iryo kete hariho imirwi ihambaye ryibagiye ntibyumvikana ingene abantu baheza iyi minyororo bakaguma bapfunzwe ntibyumvikanwe ingene abantu bari na sentare vya ariko bakagumizwa mu munyororo. Yabandanije rero kwiyobagiza kandi ko hariho ibihumbi by'abanyururu bapfungiwe politiki gusa ku gahotoro n'akarenganyo nyakubahwa mushikira uraronka agatiro wibutse ko christian Butoyi amaze imyaka umunani munyororo apfungiwe ubusa yagirizwa ko yishe ababikira batatu b'abatari kazi mu kamenge muri bibiri na cumi na kane kandi bizwi neza ko yari arwaye mu mutwe ko icyo cyaha atari nicyo yari gushobora habuze ikingo umurenganure atahe ahubwo ajanwe kuvuzwa mushikirangajerero akaba asabwa kugira icyo akuze kuri ibyo byose bitagenda neza birabana n'ubutungane bw'uburundi banyomanyi bacu tugaruke kuri iya nkuru nari natanguriye ko nk'ubwira ko umukuru w'igihugu cy'u rwanda paul kagame ashobora kubonana na perezida w'uburundi evariste ndayishimiye ayo makuru yatanguye kuvugwa inyuma y'ijambo ezekiel nibigira yashikirije mu nama y'abashingamateka ba afurika y'ubuseruko eya ra umushyikirangajwi ezekiel nibigira akaba yaravuze ijambo ari mu gihugu cy'u rwanda muri iyo nama ya Eyara ra nibigira yageze ati yuwa egiselensi perezida ofu de repaburika nyiri cyubahiro perezida wa repubulika y'u rwanda Kundira ntangure ndabidondore izina ryaje ni dogiteri ezekiel nibigira ndumurundi ndumushyikiranganje ajejwe umuryango wa Afurika y'ubusiriko urwaruka kwinonora imitsi n’imico n'imicakama mu gihugu cy’u Burundi muri kino kiringo njewe ndongo inama y’abashikiranganji b'umuryango wa afurika jibuseruko muri paul kagame perezida wa repubulika y'u rwanda ndi n'umunezero mwinshi wo kuba mpagaze hano kugira ngo yabashikirize ijambo ryo kubashimira n'isunze amabanga arimwo nk'umukuru w'inama y'abashikirangajwi n'umuryango wa afurika y'ubuseruko nyine icubahiro mukuru w'igihugu ufashe kandi kano kanya ngo ndabashikirize indamutso zivuye ku mutima wa mugenzi wayo generali majoro yuvalisite ntishimiye perezida wa repubulika y'u burundi akaba n'umukuru w'inama y'abakuru b'ibihugu bimeze neyase ntagira ntangure nsaba w’u Burundi nibigira ko ntangira ntiyataha indamutso zanje kuri perezida ndashimiye arongo y'umuryango wacu wa eece amatwi adusumira perezida kagame na perezida ndashimiye bo baravuganye ku telefone muri ino ntwi bivugwa ko kandi izo baribaye irya mbere perezida w'u rwanda na perezida Burundi bavuganye kuva hadutse intoreka zo muri bibiri na cumi na gatanu mu burundi perezida Ndayishimiye yabavugishije perezida Ndayishimiye, yaravugishije abandi bakuru b'ibihugu bigize eyase abasaba ko bohura mu ntambwe idasanzwe y'abizobera ibijumbura ku wa mirongo ibiri na kabiri munyonyo ni ukurindira tukaraba ko ibyo bizoba cyangwa se abo bakuru b'ibihugu bazohura bikazoba ari intambwe nziza ku mubano w'ibihugu byombi ariko nanone no ku bibazo biri mu karere kabiri abana n'umutekano cancane ndetse n'ibindi bitandukanye abo bategetsi bashobora kuzoyaga abanyamanyi bacu ndakengurutse kuba mubana natwe mu makuru n'ibiganiro mwene nk'ibi tuba turi ko turabashikiriza kuri wewe we kuri sabuswayibu kano ni akabyo keza ko kugira ubyo ko maze urashikirwa n'amakuru n'ibiganiro tubashikiriza Musi, komosi, vi, vi, zakrimi, si no vio, si... David Furić.